Karere e te iwi, whakapiri mai anō rā koutou ki tēnei o ngā wāhanga motuhake o te karere e kīia nei ko Anamata. He wāhanga tēnei e mātai whakamua ai te titiro, otirā e ahu whakamua ai ō tātou whakaaro ki te tau kei mua i te aroaro. Konei a Hānia Douglas tā tātou kaikawe kōrero e hāngai pū ana ki ngā kaupapa reo, Reo Māori nei, nō reira mihi ana ki a koe Hānia. Tēnā koe Scotty. Ā, he aha ō rongo kōrero mō Te Mātāwai i tēnei wā? He aha ngā whāinga a Te Mātāwai i roto i te tau kei mua i te aroaro, ki tō mōhio? Ā, nā, ki taku rongo, e toru ngā rohe kua rite ki te tuku i ngā pūtea ki ngā kaupapa whakarauora reo. Ā, i kōrero au ki a Jeremy McLeod, ā, koia te māngai o Te Tai Rāwhiti. Hei tāna, ā, kua rite rātou ki te tuku i ngā pūtea, ā, kei te hīkaka ia ki te kite i ētahi kaupapa rerekē, ētahi kaupapa auaha pea kāore anō kia kitea i roto i ngā tau. Ka rawe, ka rawe. Pēhea te kura reo, i kōrero mai koe mō ngā kaupapa auaha, ngā kaupapa hou hei whakarauora i tō tātou reo. Ki te hoki whakamuri te titiro, ko te kura reo tētahi o ngā pou o te whakarauora reo i roto i te 30 tau nei, ka pēhea ngā kura reo i raro i ngā whakaritenga a Te Mātāwai? Ko tētahi o ngā āhuatanga matua o Te Mātāwai he whakahoki i te mana whakahaere ki ngā iwi. Ko ngā kura reo e kōrerotia nei, i ngā wā o mua ko Te Taura Whiri te kaiwhakahaere i ēnā kaupapa. Ināianei kua huri hei wānanga reo, ā, ko ngā iwi ka whakahaere i ā rātou ake wānanga reo, ā, ngā kaupapa kia hāngai tonu ki ngā iwi, ā, ngā akoranga me ngā kōrero. Koinā te, ngā āhuatanga kei mua i te aroaro, ā, mō ngā kura reo nei, ngā wānanga reo nei. Nā, kia rapu ake au i ō ake whakaaro e pā ana ki tō tātou reo i tēnei tau me ngā tau e, e, kei mua i te aroaro, he aha ō whakakitenga mō te reo Māori? Ā, Ki taku mōhio, kei te nui te aro mai o te iwi whānui, o Aotearoa whānui ki te reo, ā, hei tā te Uiui Nielsen, 75 paihēneti o Aotearoa e whakapono ana me horapa te ako o te reo. Nā reira, ko taku whakakitenga ka tino muia ngā kaupapa reo a tērā tau, kaua e te iwi Māori anake, engari e Aotearoa whānui. Nā reira, e hikaka ana ki te kite i tēnā. Tēnā koe i tēnā kōrero. Harikoa katoa ana i te rongo atu i tēnā kōrero. Hānia mihi ana ki a koe. Tēnā rā koe.